Ông quên chỗ. Ông chủ nhiệm đại học cả mặt to cái tham gia cả để thi sạm mặt cả. Sạm mặt cả là ngày đi ông nhiệm đại thuê sạm mặt cả mặt to sắp được khai cam dạ xây. Đại miền hạ dân niêm PTTW một quần pram bình chóp. Hay nâng bắt đầu sắp được khai cam đại dùm nghiêng. PTTE cao sập. Làm chi sạm mặt cả. Lúc em hỏi là đi cam vì thành phía bọt miền áo bọt miền phía ký. Nâng bộ cô để ông nhiệm đại có hẳn chưa nhà châu rùm nâng cái tham gia cả sạm mặt cả ngày đi. សម្រាប់សវនកម្មថ្ងៃនេះកលាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានរីឡៃលោកនួនជាមានវត្តមានលោកបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រមសាលសវនកម្មដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនកម្មនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កលាមជីរួចហើយសាក់សីដែលត្រូវមកផ្ដល់សក្តិកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះ មានហាសនាម PTCW 1005សាក់សីមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សវនកម្មនេះដូច្នេះនេះដែរមានអ្នកជំនាញមួយរូបដែលមានហាសនាម PTCE 90អ្នកជំនាញនឹងមកផ្ដល់សក្តិកម្មបន្ទាប់ពីសាក់សី PTCW 1005អ្នកជំនាញបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូប គឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដែលមិនដឹងរដ្ឋប្រវេណីណាមួយដែលត្រូវទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេអ្នកជំនាញនឹងធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជំរះសូមអគុណលោកធានអគុណលោកអែមហើយជាដំបូងនេះអង្គជំនះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំនះបានទទួលលិខិតសម្រាប់បង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី 28ខែកក្កដាឆ្នាំ2018បានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះឲ្យខាងមុខក៏មានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនធំរបស់បងសិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី 28ខែកក្កដាឆ្នាំ2006បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំ
ក៏យូកាន់តែឈឺខ្លាំងនិងបានដល់អនុសាសន៍ថាសម័យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនុនជាចូលរួមតាមដំណើរកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីបន្ទប់មួយស្ថិតក្រោមសាលសម្ណការនេះឯលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 65នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអបតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជួយជប់ចោតនឿនជាចូលរួមនៅតាមដំណើរកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសម្ណការនេះតាមរយៈបកសទូសម្រាប់យុវសម្ណការពេញមួយថ្ងៃនេះប្រកបឯកបុគ្គលិកផ្នែកសទូសជួបប្រព័ន្ធសទូសសម្រាប់ជួយជប់ចោតនឿនជាអាចចូលរួមនៅតាមដំណើរកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីចម្ងាយក្នុងនំពេលនៃកិច្ចដំណើរការសម្ណការសម្រាប់ថ្ងៃនេះជាបន្តទៅនេះអង្គម
Sai. Je m'appelle Antagissé, je suis co-avocat international de M. Khmer. C'est à ce titre que je vais vous poser quelques questions complémentaires et de précision. Je voudrais tout d'abord m'intéresser à la période à votre période à Kerivong, où vous étiez messager, qui était votre supérieur direct pendant cette période. Bạn cả nóc nhầm nâu dùng mừng phòn đã giả thông nâu bồn quật bú ngào lịch phùm bà đấy phùm xla mà cả nóc một tí nhầm nâu phùm xla đâu ấy rồi mà bằng phòn đọ mò bì dọ móc nhầm có tàu chơi tàu nóc nhầm nâu dùng mùi quật mà dạ của màn khai nó chết mấy năm đấy và lorsque vous étiez messager pour Pon, est-ce que vous aviez des gens sous votre responsabilité vous-même? Ta lok mien kon chao dai rite mien nea nea kram bang kop lok dai rite
Kalang khom mien ma neak dae nang chieng 10 neak dae ba. Ma ti khom hay tong kit 20 neak dae nang. Ko nou potipot a nang leuk bai leuk tuk chuon kot e. Et toutes ces personnes là étaient des messagers ah non soit tai chia ni rasa dai rư ko yang mịch bat ka nong nou ta nong ni sa tang ok khnia ba nou ni sa tang ok khnia hai dol kroy mo ko khom ban krup krong thama anusana toj cho bo ngai tau ba ko no tibot nang hai nang ko na mơ ka khos trou nang lai ti nang ta banong de bo ka nang ngam no toj ta Et les messages dont vous vous occupiez, d'où venaient-ils et à qui étaient-ils destinés? Chanh mau pi na hay lok nom te na dai. À, bất tranh bịa cọt nó cứ đời lái chẳng dây thả lâu đi tam rẽ sna tôi mùi mùi nó cho tàu ơi cọt thả lâu này tàu một cái chung tay mà đo một ca thì mùi cọt chụp rẽ là tôi chỉ chụp là thông mấy nhóm máu một cái chung nó mà đo một ca một cái chung lại cọt chẳng đâu một cái nó từ mục quýnh cho nó cũng sẽ tiêm nó cũng đen nó bị chịt mọt phê nhóm bà là dùm nó luôn. Si je comprends bien, c'était uniquement des messages qui étaient en lien avec la division à laquelle vous apparteniez, c'est bien ça? Et concernant les supérieurs de cette division? Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Tò mùi tò pi tò bay dân tấu. À, cả chúng non chất bụng mùi tâm niệm miên tò mùi tò pi tò bay là chỗ chất bụng phê và hai dịch nhóm tàu chơi hai bàn riêng khuyên riêng con phô rồi bà. Et donc pendant cette période où il n'y avait que le régiment, tous vos messages étaient à l'intérieur du secteur ou est-ce que vous alliez parfois en dehors de ce secteur pour délivrer les messages? Bah, car puis nous nous vivons dans une ambiance malade, dans une ambiance que nous nous thèmes de Bratna tôi, nous là thom ai tập nông tế trên vì Bratna thom tấu cứ nhâm nâu thằng cầm mục nó đấy nhưng mà tàu đại màu tàu cao mà ấy nhưng mà đại màu thế cái nhầm tàu tàu thầm là cái nó bạn đây là nhầm tàu thầm là cái lai nhầm tàu phun sa nắng nắng tàu prom đại mà đòi rồi thì nhầm màu chiều đây nhầm màu họ màu tàu bông tàu thằng vọt priel vọt ấy là tàu bông đó và nắng phun đại cả nắng to môi to pi to bấy đã tăng bị phun mà tôi mà chua mọt prey là ngó mà est-ce que lorsque vous étiez à Kirivong, vous aviez également en charge la radio ou un quelconque télégraphe? Ou est-ce que c'était uniquement des messages papier? Của con nông nhóm nâu dần nụ tên là tôi lợi bà. Toàn miền này một chút tựa tông còn nâu tu lấy cái ớt đây cái nông được của môi luôn. Donc, si je comprends bien, ce n'est qu'à partir du moment où vous êtes arrivé à Kratier que vous avez pu travailler avec la radio et éventuellement le télégraphe.
Est-ce que vous avez suivi une formation pour utiliser la radio? Est-ce que vous avez suivi une formation pour utiliser les télégraphes? Je reviendrai un petit peu plus tard à cet aspect-là, à Kratier. Une question de précision tout d'abord sur les réunions de formation auxquelles vous avez assisté. Mardi vers 9h17, vous avez évoqué des sessions de formation au cours desquelles les cadres vous instruisaient, utilisaient des étendards révolutionnaires. Ce n'était pas très clair pour moi, je voudrais que vous puissiez préciser. Est-ce que les cadres vous remettaient des exemplaires des étendards révolutionnaires ou est-ce qu'ils se contentaient de vous lire et d'interpréter le contenu? Donc, et je veux être sûr de bien comprendre, vous-même, vous n'avez jamais eu en main un exemplaire de l'étendard révolutionnaire, c'est bien ça? Je voudrais passer maintenant à un autre point. Vous avez évoqué Tamok à l'audience de mardi et vous avez notamment indiqué un petit peu après 14h39 et 49 secondes que Tamok était responsable de tous, que ce soit les soldats ou les civils, citoyens ordinaires.
avez précisé les soldats et la population l'aimaient, d'après ce que j'ai pu observer en tant que résident du secteur. Et vous avez également ajouté tout ce qu'il disait était considéré par les militaires. Fin de citation. Je voudrais savoir comment vous avez pu arriver à cette conclusion. Enfin, qu'est-ce que vous avez observé qui vous permet de dire que Tamok était aimé de la population à la fois civile et militaire. Dans votre dans le cadre de votre déclaration devant le juge d'instruction, vous avez indiqué dans le document E3/9.8.1.4 à la réponse 30, c'était au sujet d'une question relative à une question de hiérarchie. Vous avez indiqué, donc à la réponse 30, à mon avis, je pense que Son Sen était le plus haut placé dans cette structure dirigeante, puis c'était Tamok, et enfin Tamok. Cependant, si nous examinions la structure de la zone sud-ouest seule, c'était indéniablement Tamok qui était au-dessus des autres. Fin de citation. Je voudrais savoir ce que vous dites à mon avis. Je voudrais savoir ce qui vous fait dire que Tamok était au-dessus des autres au niveau de la zone sud-ouest. បាទបញ្ហាហ្នឹងខ្ញុំសូមបកស្រាយជូនលោកអានឹងតាមដែលចម្លើយដែលខ្ញុំឆ្លើយហ្នឹងមូលហេតុដែលខ្ញុំមើលឃើញគាត់ត្រង់ថាអីត្រង់ថាគ្រប់គ្រងភូមិភាគបានទាំងអស់ត្រង់ថាកងទ័ពក៏គ្រប់គ្រងបានអឺខាងមូលដ្ឋានគ្រប់តំបន់ទាំងអស់គាត់ចេញចូលបានតាមចិត្តគាត់ដោះស្រាយបានដូចថាជាតំបន់យីទៅក្រុមការគ្រប់គ្រងរបស់គាត់ទាំងអស់ហ្នឹងទាំងប្រមាណ 4 ខ្ញុំតាំងកពតតាំងតកែវតាំងកំពង់ពឹងត្បូងតាំងខេត្តកណ្ដាលដល់អញ្ចឹងគាត់ចេញចូលបានតាមចិត្តទៅគាត់ទៅកងទ័ពទៅមុខគាត់ទៅមុខមកក្រោយមកក្រោយដល់អញ្ចឹងតែគាត់ទៅហើយមានណាទៅបីបំបិតរងគាត់ហ្នឹងក៏មិនហ៊ានទេតាថាមកអញ្ចឹងហ្នឹងខ្ញុំចង់និយាយទៅការចាត់ចែងទៅបីបរិយាកាសកងពលទី2កងកូនភាសាគាត់ហ្នឹងតែតាទៅហើយអត់ហ៊ានទេអត់ហ៊ានជួបទៅឆ្ងាយទៅ Vous parlez du beau-fils de Tamok, est-ce que vous pouvez rappeler à la chambre son nom? ខ្ញុំអាចតាខ្ញុំដឹងអានឹងខ្ញុំឆ្លើយបានបើកន្លែងណាមិនដឹងអានឹងខ្ញុំបាទខ្ញុំអត់ដឹងខ្ញុំឆ្លើយអត់បានដែរបាទខ្ញុំមានបញ្ហាទេ
Est-ce que je dois comprendre que vous ne vous souvenez plus du nom du beau-fils de Tamok? Yol yang mai la khnyom trou yol tha lok mon cham chmuh kon pa sa Tamok te ru ko yang mai. Komaton. Bạn con tha ta cô con nó khnyom mon tau ba cham ru chumnon nó mon tau dang ta cô đó dang ta chmuh ba nang khnyom cha cham ban ta con got ba man ne. Điệp ca hơi nâng trong nội trang ban đang ở một ta để lại cố cái mặt đăng đế ta slap ở hơi và donc est-ce que vous pouvez donner le nom dont vous vous souvenez bà là som lok prab chmuh kon bhasa ta mok chun ang chumnum chumreh ma mue la chum ba lâu khom som lek pi kon chbong mue cho con muốn con con mình không muốn á là nó còn slap á mình không miệt một đi nó chạm á nó mà một con ngay còn cho cô xa cò vậy thì muốn con xa con là miệt một nó nguôi họ đòi mò gì khu đấy gì khu nó còn họ ngay còn nấu tới bữa ăn slap hơi rồi gì khu nó vô bữa ăn vậy là và đo về hồ đấy còn bán của vân làm đây và nó sẽ còn phố rồi và họ mò bu brand đi về hiên như có còn phố đây làm đây và đập đây là chạy khói nhưng mà chạy lên và chạy về đâu mình ôn nhầm tiền đâu đầu lùng về nhưng mà chạy lên đây khỏi luôn, đây ban khỏi luôn. À. Je ne sais pas s'il y a eu un problème dans l'interprétation de ma question. Tout à l'heure, lorsque je vous ai posé des questions sur Tamok, vous avez dit qu'il était le chef suprême dans la zone sud-ouest et même son beau-fils n'osait pas lui faire de réflexion. Moi, ce que je voulais avoir, c'est le nom de ce beau-fils dont vous dites qu'il n'osait pas faire de réflexion. Je ne sais pas s'il y a eu un problème. Chmuh con bà sa quát để mình hiên tha khơi quát nó kịch nó chmuh ấy. Mà chẳng mình mà xua đi tầng ốc phóng mà chẳng xua trong tầm muối nó đi tầm bà ren cái đói bu bà ren cái đói tầm khơi tá đang thật khai vậy. Con bà sa quát nè. Lần như tầm bà ren đâu khỏi nó mà thật ta tầm đó lại nâng hết chứ bà chứ tầm mục bà đây. Bà, nó không chân dùm riêng chân đó bà. Je voudrais vous poser également des questions au sujet d'une autre personne, Tatom. Vous avez été interrogé à son propos devant le coach d'instruction, document E3-10-6-2-2, notamment à la réponse 123, et vous avez évoqué les pouvoirs et la particularité de Tatom. Et je vais citer en anglais pour... parce que la version française n'existe pas. There were sector soldiers at the sector level. Yet, the person in charge of the soldiers was different, not the sector committee. Yesterday, I said, N-A-I-M pour les interprètes, was in charge of the sector forces. The people on the sector committee, such as Tasom and Tatit, were not in charge of the forces. Tatom was different, and at the district level, at soldiers. I think that was the reason why the upper echelon accused Tatom of being a traitor because of the strength of those forces. Fin de citation.
Ma question est donc la suivante. Vous indiquez dans cette réponse au juge d'instruction que Tatom avait des soldats au niveau du district. Est-ce que c'était le seul à avoir des soldats au niveau du district? បាទបញ្ហាហ្នឹងខ្ញុំសូមបកស្រាយជូនដែលចម្លើយហ្នឹងគឺអត់ខុសដែលខ្ញុំឆ្លើយទេហើយក៏ខ្ញុំនៅចាំបានត្រង់ថាមូលហេតុដែលខ្ញុំបានហ៊ានអញ្ចឹងពួកគាត់ហ្នឹងជាអ៊ំចដូនមួយខ្ញុំបាទអាហ្នឹងខ្ញុំនិយាយពីម្តុំណាក៏ជាវាចដូនមួយជាមួយយុទ្ធដែលប្រពន្ធដើមខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំហងខ្ញុំលេងហ្នឹងតែគាត់គាត់នៅឈ្មោះថាប្រពន្ធដែរតែក៏ជាចដូនមួយយាយហ្នឹងដែរ ដល់អញ្ចឹងទៅម្ដាយខ្ញុំក៏ទៅនៅពេទ្យគិរីវងហ្នឹងជាមួយមីងកេនប៉ុនបន្តិចហ្នឹងប្រធានពេទ្យដូចគ្នាហ្នឹងមួយពេទ្យថ្មមួយពេទ្យទូទៅហ្នឹងដល់បន្តក៏មានកងទ័ពរបស់គាត់គាត់នៅកន្លែងគាត់មួយអនុសនាតូចបង្រីកនៅអនុសនាធំផ្សេងគុណៈដែលនៅជួរមុខនៅជាប់ជាមួយតបីតពួនតពីអត់មួយតពីពួកខ្ញុំនៅមុខនោះមករក្សាតូចនេះផ្សេងដូច្នេះបានន័យថាគាត់បង្រីក កំឡុងហ្នឹងអាកំឡុងតបហ្នឹងខ្ញុំចេះឆ្ងល់ទេដល់ខ្ញុំតបម្ដងម្ដងសត្វទៅបើកទ្វារចូលអឺហ្នឹងខ្ញុំនិយាយដូចអ្នកណាអាងរឿងហ្នឹងដែលខ្ញុំអញ្ចឹងបានខ្ញុំថាបញ្ហាហ្នឹងដែលខ្ញុំចំភៀនហ្នឹងចង់និយាយថារឿងហ្នឹងឯងដែលមានបញ្ហាដែលមានបញ្ហាដល់ខ្លួនគាត់ហ្នឹងដែលខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំបានសិភាជាមួយហ្នឹងហើយខ្ញុំភៀនហ្នឹងឯកសារហ្នឹងត្រឹមត្រូវបញ្ហាហ្នឹងដែលខ្ញុំអ
Quand vous dites, c'est probablement à cause de cela qu'il a eu des problèmes, ce sont des conclusions à vous ou est-ce que vous avez entendu par une personne de la région que c'était pour cette raison qu'il avait eu des problèmes? Est-ce que c'est une supposition ou c'est quelque chose qu'on vous a dit? Je pense que c'est une supposition ou c'est quelque chose qu'on vous a dit? បាទបញ្ហាហ្នឹងដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់កញ្ញាហ្នឹងចង់និយាយថាកាលចំណរនោះអំទឹតក៏នៅក្នុងស្រុកហ្នឹងដែរគាត់មុនគាត់ឡើងមកតំបន់ដល់អញ្ចឹងអំទឹតទៅគាត់ដឹងក្រាបបានហើយដល់អញ្ចឹងទៅពេលដែលខ្ញុំមកលេងផ្ទះហ្នឹងឯងដល់ដល់បាត់ខ្លួនគាត់ចាប់គាត់បានហើយដកគាត់មកហើយដកគាត់មកកងតបចំនួនដែលមេតបនៅជាមួយគាត់គ្រប់គ្រងត្រូវយកមកបញ្ជូនមកមួយគាត់ទាំងអស់មនុស្សបោះតផង ลงเที่ยวយើងខ្ញុំមានលេខស្រុកខ្ញុំឯងដកមកនឹងហើយចប់នឹងបណ្ដោយទៅហ្នឹងអ្នកនៅជាមួយគាត់នៅបានអ៊ំអ៊ំទឹកគាត់ថានៅពេលដែលគិតមើលខ្ញុំនិយាយឈ្មោះខ្ញុំបណ្ដោយទៅអត់បានលាក់ទេអ៊ំម៉ែមិនដឹងស្អីហ៎កងតបញីអាញ៉ៃពេញហ្នឹងដកទៅមុខអស់ទៅដល់អញ្ចឹងដកកូនតូនទៅតបទៅមុខវិញទៅនៅដករមេមកក្រោយមកហ្នឹងរឿងហ្នឹងខ្ញុំចង់និយាយរត់អញ្ចឹងខ្ញុំថាមានបញ្ហាខ្ញុំក៏ប្រិចមកវិ
Je ne suis pas sûr d'avoir très bien compris votre réponse. Donc je vais reformuler ma question. Vous avez indiqué dans l'extrait que je vous ai lu que selon vous, Tatum avait eu des problèmes parce que justement il avait ses soldats sous sa responsabilité. Donc ma question était de savoir est-ce que c'est quelque chose que vous avez conclu vous-même ou est-ce que c'est quelque chose que quelqu'un vous a dit? Et si c'est quelqu'un qui vous l'a dit, qui? គេនិយាយប្រាប់លោកទេបានលោកដឹងហើយបើឃើញនិយាយប្រាប់លោកនោះអ្នកណាដែរនិយាយប្រាប់លោកពីរឿងហ្នឹងចម្លើយរបស់លោកសួរហ្នឹងខ្ញុំឆ្លើយមិញហ្នឹងវាត្រប់តាមចម្លើយរបស់លោកសួរហើយដោយឡែកខ្ញុំថាទី 1 ខ្ញុំសន្និដ្ឋានខ្លួនឯងបានខ្ញុំជួបមួយអ៊ំឲ្យអ៊ំតិតខ្ញុំក៏ទៅលេងគាត់ដល់អញ្ចឹងទៅឲ្យអ៊ំតិតថាងណាអ៊ំឯងគេដកបាត់ហើយ
Alors, la confusion vient peut-être du fait que tout à l'heure, dans ma traduction, j'ai entendu que Tatom était votre cousin. Et là, si je comprends bien, vous en parlez comme de votre oncle. Est-ce que vous pouvez préciser quel était le lien de famille exact? Alors, la confusion vient peut-être du fait tout à l'heure, dans ma traduction, j'ai entendu que Tatom était votre cousin. Trâu chỉ ôm cho đồn mùi khiêm, mà mẹn phụ thế. Ôm ở đài khiêm hay nàng quát nắng, ở bốc khiêm nàng quát nắng, thâu chỉ cho đồn mùi, bọn cho đồn mùi, mà đài khiêm bọn cho đồn mùi bốc khiêm. Và là dân khiêm thâu mùi cho đồn mùi ấy. Và miền xuống miền bất năng. Ok, em... À la réponse 135 du même document, vous dites que Tatom buvait du vin et que c'était quelque chose qui était interdit. Est-ce que vous savez s'il a eu des problèmes en ce qui concerne son comportement? Est-ce que c'est quelque chose qu'on lui a reproché à Tatom? Đời xa ta quạt phật ra nắng rư coi chẳng mày kia miền sẽ đầy tôi quạt ta quạt nắng phật ra đi. Chùm nuôn nắng tròn dây thật khi nhóm bàn tục khơi nhóm bàn dây khi nhóm lực bàn hà nóng nhóm thả tìm mua còn mò phật ra phong tì pi nắng ở rương tộp nắng ra rồi lại chùm tròn thành dây tròn thả quạt hốp. Nãy đó trong tàu khơi cái tân à cái tân sầm no bị đám còn tram chạy whisky nó tram nó nâng miền chạy miền tây na này cục shop thì trong nó chơi đó cái nó buộc tang theo ôm trên châu nhưng mau bị mục nhưng mau chi tôi vậy mới châu lên cha con đó nè ở trong khơi trong đầu ngày na mua nước trong khơi xòm tàu nó xòm tàu nhưng vô mà tôi nhưng lại tiền lâu lắm có trong đá màu nó nông đi ra và xóm nó cả đã anh thế nào chúng ta cũng lên cho ôm ra bớt một tôm còn kịch ba đây thêm xóm còn chân được khỏi tấu viên rồi na nó tấu ở xóm mà bạn chưa qua tiền đó trong xóm đã bòn tôm ta na đã đấy nó uống một trong tầm màu mình để anh em dây cái đường là đường hộp xa nữa nó còn nhầm mình dây cái muốn mình ban qua mai dân tê để lấy trong còn là gì cô là ca ca kết hoặc nhầm để thử thì ta chiến này nó nhầm thêm nhầm điệp lúc mình thì bị trong khối ở chỗ 3 phần cho bà tôi mò con. En dehors de cet incident, est-ce que vous avez d'autres éléments pour dire que Tatom aurait eu des problèmes à cause de sa consommation d'alcool? Tatom ni quan mien panha nang dai sa quat phak sra dai rư te mien phos tang ai phseing tiet te panha khnyom chngol nong khnyom ve khnyom chaing phot hai khnyom ot ban dang te tae khnyom chmlai da khnyom chlai ni chmlai da khnyom dang ka vi khnyom nau tae da khnyom chaing phot hai ko khnyom ot dang da dang tau ko mat dang ni ai chlai tiet. J'en viens maintenant à un autre point. Vous avez évoqué avec mon confrère Copé notamment les combats avec le Vietnam et l'intensification de ces combats après 1977. Et à l'audience de mardi vers 13h47 et 21 secondes, vous avez évoqué des incidents en indiquant, et je vais vous citer pour... Mui
être sûr de ne pas déformer vos propos, vous avez dit. Par exemple, des soldats ont retourné sur eux, contre eux, leurs propres armes. Les soldats blessés étaient envoyés à l'hôpital. Il y a eu des situations où les soldats eux-mêmes ont créé des incidents au sein de l'armée. Ces événements ont eu une incidence sur d'autres soldats. Fin de citation. Ma question est la suivante. Vous évoquez des incidents ou pour essayer de, je suppose, de sortir de la ligne de front, des soldats retourner des armes contre eux-mêmes ou ont créé des incidents. Est-ce que ce sont des choses que vous avez vues vous-même, dont vous avez été témoin direct, ou est-ce que c'est des choses que vous avez apprises? Thì lúc ai chăm dây dằng na hay bọ mình toàn nó phục chăm dây bị bay hà khỏ plong tay ô hao rồi ta ai khỏ plong vuôn tròn để thập rồi nè nó đó nó bảo nó nhưng nó chăm mà còn dây thân này hao tay ô nó không có đại sanh thông ướng nó đang chăm dây chống mà mình tích lúc tôi thảo đường thập bay thì ai tin được lượng bay kia mà toàn xây mà đấy em biết đi chân nhầm chăm dây bảo vuôn bọc máu nè rồi thập bọc máu từng lu អូស្អីអូមកផុតខ្សែត្រៀមវាយពីក្រោយអានោះខ្ញុំនិយាយម៉ានតែដល់ឡែកអារឿងថាមានទឹកតពេតឬទៀងកំភ្លើងម៉ានហ្នឹងឯងដូចខ្ញុំអត់បាននិយាយទេដល់មានអានោះបាញ់អានោះដល់លោកបកភ្លឺខ្ញុំតិចព្រោះខ្ញុំហ្នឹងបើខ្ញុំនិយាយពីថាឥឡូវអ្នកកាន់តែអូនោះអូចាប់តើគាត់ណាស់ខ្លះពងហូបបាយនៅមាត់អីហ្នឹងដែលគាត់ប្លង់ជន់មកស្លាប់ថាពីយោអ្នកជាងហ្នឹងអានោះអានោះខ្ញុំនិយាយអានោះ តែដោយឡែកត្រង់ថាមានទៀងកំភ្លើងពីត្រង់ស្អីបាញ់គ្នាឯងហើយដឹកឡានដឹកបួសឲ្យទៅទៅពេតហ្នឹងអានោះដូចខ្ញុំអត់មានបានដល់ហ្នឹងដល់បាញ់គ្នាឯងមានទេមានតែរឿងថាកែតេអូឲ្យអ្នកកាន់តេអូនោះក៏កែក៏ប្លងពីយួនមកទម្លាក់អាមកប្លងចំគ្នាឯងនេះអានោះមានអាចលោកកំផាំងអានោះហ្នឹងនេះខ្ញុំលោកបកស្រាយហ្នឹងខ្ញុំកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំផាំងទៅណាតែគ្រាន់ខ្ញុំនិយាយពីមុនហ្នឹងអាវាមិនសិលគេដល់ថ្ងៃខ្
C'est effectivement le point que je vous ai cité, que j'ai eu dans ma traduction en français. Là, vous donnez plus de détails en disant qu'il y a eu un mauvais tir et que le tir est arrivé, si j'ai bien compris, sur les soldats du Kampuchea démocratique. J'en reviens du coup à un autre point que vous avez également évoqué hier. Vous avez indiqué que les forces vietnamiennes étaient plus fortes et disposaient de moyens plus moderne, si j'ai bien compris. Est-ce que vous pouvez un peu expliquer ce que vous avez indiqué hier? กับเพลิงทอมกองพลខ្ញុំមានតែ 5 ដើមទេ130 5ដើមហ្នឹងប្រើឆ្មើចំណាយមនុស្សចិត្ត 100នាក់ដល់អញ្ចឹង 8 5មានច្រើនតែ 8 5 8ដល់ទៅទៀត 8 5បានប្រមូលដល់គីឡូទេ 130បានមានដល់គីឡូដូច្នេះចំណាយកับเพลิงអាវុធយើងហ្នឹងអាវុធគេកាលហ្នឹងខាងយើងនេះអត់ទាន់មានកជ្រួចអាម 107 នេះទេខាងនោះមានបី 10000 បាតហើយអញ្ចឹងគេមកមកព្រឹងរាប់ពាន់គ្រាប់
dùng trò cái mạch này họ cầm lang rút trò cái cầm máu cầm lang xem ai chướng cái cầm máu dương miên tại dương miên tại xem ai chướng rút trò miên này nè dùng non nó ở toàn miên rút trò nè thằng thời cao là toàn miên đi rút trò nông bình nó hay sao đà học mua học học bài học buôn đi tối tối nhở bảo kê sao đà đây tê hạ buôn mà ngưng máu rút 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 nó là trong tròn bọ sái bàn hà kế tìm nơi dẫn là số một con Je voudrais maintenant avoir un petit peu plus de précision mais là, sur vos fonctions à Cratier. Tout à l'heure, vous avez indiqué que lorsque vous avez 10 personnes à votre responsabilité à Cratier. Bạn hạ nhóm mình mẹn cực cỡng cho nẹ tế và hai việc tông tham ở rồi nẹ chiêng bằng nông đề. Vô nhóm cực cỡng cả lán mà chùm nuốn, cỡng mì xa nó mà chùm nuốn, cỡng xa tu lệch và chú tạ tông mà chùm nuốn. Nhưng cỡng cắt đê mà chùm nuốn là bằng năng nói chung bình một tì. Đấy cái này mà nhóm ấn miên lúc đây tao kháng con tốp tế tay để lấy, bọn bọn móc nhóm ai tìm nẹ bằng nông oi mê kia cả bạn. Vì thế nên nhỏ miền sách của cổ mình còn tốt tới tay còn những bạn đó sai ra chỉ cổ và chỉ biên ấy ở vầy vầy xem xế khi mà đó sai vì Phnom Penh ở đây đôi thằng chỉ cổ chỉ cổ phương vô chứa đập hoa này sử dụng phải khi mà vì vô Phnom Penh tàu chùn mê đó mê làm bầy mê gọt chặt cháy còn khi nó khổ một cọp quá còn là khi nó không một tí nó cứ cho miền sách đó sai chùn cọt chùn bò bò này còn nó chùa mục thần nạ khi ông còn mình thông đấy thần nạ không còn đủ thiên tí bà sất tao smile đang mình ban smile một đại nhà thông đấy bởi vậy bị sất cứ cầm mặc cam viết đủ thiên đủ nhà thông đến là đại nhà thông đến đâu bà nó nhầm chọn gì thần nạ nó đại nhà thông châu luôn bị chung khi ông mình sau hiên này ba là đây đại nhà tôi chứ đủ rong ở đây đại nhà thông ấy bạn nhầm mình sất châu chung bản năng nhầm thông ở con Hier, répondant à une question de Monsieur le juge Laverne, vous avez indiqué que les trois personnes auxquelles vous adressiez vos rapports étaient soit Mimout, soit Soumet, soit Son Sen. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition? Son Sen, ta lục dân chẳng mến thế. Bà, bà nhá nó kêu một dây chân mến bà. Trầm trâu. Est-ce que je comprends bien en interprétant cela comme ce sont les seuls supérieurs hiérarchiques avec lesquels vous aviez des communications directes? Bà bay thằng bay ôm thằng bay nè pu ở đây ôm thằng bay nó cứ chọn thằng chè chọn thà cốt thằng khi nhóm rìa ca tao cứ rìa ca tao kẹt sơn ca nó chỉ phải chăm thằng ấy mà tại thằng cốt nó cốt thằng na là tua có ba đấy rồi tiêu thằng khi nhóm tàu rồi tiêu thật xa lo thôi mọi chuyện nuôi dân họ thật phải chui giống rồi cốt chuối có chuối rồi cốt mình chuối nó làm đo đo cốt đó xa đo cốt đó buộc không mà thằng ấy rìa ca phật là gì chịp chạm, họ đầm nâng ai xem xem thấy đi ca có đắng đâu phiêu ca mấy nó xa tu lấy cái đắng đi chú nó vừa mê có đầu một cái có oi dương thì nuôi mất khoảng là cha mà thà đi ca tôi có đó thầu crop thầu chân crop mà man thầu cái lương qua đấy
ຫນັງບັນຫານັ້ນຂ້ອຍຍັງໄດ້ລະມັດຈູນລູກບັນຫາຍາພູທາກິດການຢູ່ທຽບບໍ່ຊັ້ນນາຈະມັນບໍ່ໄປການສະຫຼັບພູສະນະກອງຕອບໄປຊາຍຍັງໄປການສານັ້ນອາບຈູກະຕ້ອງເດກະລອງຕໍ່ພູສະນະໄດ້ຊາຍຍັງບໍ່ມາຈ້ອນປີຈ້ອນເກລິງຕະຫຼອດ 4 ຈ້ອນມານະບໍ່ອໍາເວງໄປຫຍັງພູສະນະຕອບດອຍນາຍັງສົມອໍຄຸນ Vous avez indiqué que vous aviez sous votre responsabilité des gens qui étaient en charge des télégrammes. Où était situé l'appareil, le télégraphe, que vous utilisiez dans le cadre de votre régiment ou de la division plutôt? ໃສ່25 5 4 6 ມັນເຊົາເພີດີຕອນກອງວຣະນັ້ນເພີໃສ່25 5 ໂລຄຸນນອນນັ້ນມີຕາບໍ່ອາເມຣິກາໃສ່ໂອຫໍຕູເລກມີຕາເພີບໍ່ຈັນນັ້ນໃຫ້ຕານີ້ມີໃສ່ 15 Vous avez indiqué les télégraphes étaient loin de la résidence des oncles. De quels oncles parlez-vous? ຈັ່ງໂຈບ້ານດາລະລົ້ວໄດ້ຖ້າຢູ່ກະດານນີ້ຈູນໄດ້ຖ້າອ້ອຍຈູນຕົກນົມໄປຈັ່ງໃດຖ້າອ້ອຍຈູນຕົກນົມໄປຈັ່ງໃດມັນກໍເຖີກະດານຫມໍຂ້ອຍນະຍໍຕໍ່ພາບນະຈູນນະລະບໍ່ຍັງຂ້ອຍມັນເອົາຍັງມີກະບອກໃສ່ຈັ່ງໂຕພວກນ້ອງນັ້ນແມ່ນມີຕະມະນະນະຕູເລກໂຕຕົກພ້ອງເຕຕູເລກແມ່ນເພີຕະຫນ່ວຍເດຕູເລກຈະຕຽກຕອງຕໍ່ກະສະນາລະກາມາເຄື່ອງຈະນາຕຽ
ມາກອງມົກລົມມຸກປະຫານກອງປົນມຸກ 2 ຕໍ່ຕູເລຍຍັງອັດມີອາຈໂຈຄືເດດແມ່ນຢູ່ອາ 1 ນັ້ນແຕ່ຕໍ່ 1 ຖ້າ 2 ໃຫ້ໄປເລີຍເດດນຸ 2 ນີ້ 2 ເລີຍ 1 ເດດ 3 ເລີຍເດດຂ້ອງຈໍານວນຂ້ອງຍັງໃບອາດຍັງມີອາຍ 1 ໂຕນຸຫ້ອງນີ້ຫັ້ນອັນນີ້ກໍອາຈະປະຊຸມມາອັນໃດຕົວນີ້ສໍາຄັນດອກນຸລະເຕໂອຈັ່ງໃດເຕໂອນັ້ນເຕໂອອາດຕົວຮູ້ມາ 1 ບາ
Je voudrais maintenant une précision par rapport au télégraphiste que vous avez évoqué, à savoir Thi et Kong. Et là, je renvoie à votre déclaration devant le coach d'instruction, document E3-9813, à la réponse 29. Et là, vous évoquez le message que vous dites que vous avez vu venant de M870. Et voilà ce que vous évoquez, vous dites. Pour être plus précis, ceux qui remettaient les lettres du bureau M870 à Rome étaient Thi et Kong, qui étaient également télégraphistes de l'unité de messagerie de Mimut. Fin de citation. Donc ma première question est de savoir, vous avez évoqué les télégraphes que vous aviez à votre disposition au niveau de la division. Et là, vous parlez de Thi et Kong, qui étaient télégraphistes de l'unité de messagerie de Mimut. Ma question est donc de savoir, est-ce que les télégraphes utilisés par Thi et Kong étaient à des endroits différents de ceux que vous utilisiez dans votre division ? Chẳng như cả nắng ông mất còn nâu còn nông đây còn do tôi mà đại là thông tấu còn nâu thuật khẳng nông tại con mình men nông ti môi không tê còn nâu khẳng chướng nó một đông của lọp một đông ấy flow tàu chướng một lọ hà đang nông gì bóc thằng flow tàu sầm bố luôn tại thì những cái ban mau bị liệt như hoa này cái tàu bị liệt như hoa tấu đâm bay cái tàu từ chướng nó tàu ông còn nâu nông còn miền con pô này còn ăn miền nâu châu kia đấy này bị đám cứ chăng là chăng này khơi cho sự bớt mau ơi róm nè trên liên nhân hoa mau ngày đang ngồi một chạm vẫn đang ở ba tới hàng thi cái cung đấy còn mình ban bị chun xa tôi lấy mọi thằng còn bò nhom đây hiện không có của róm của con đực xem anh hợp xa đang xa bị chun một bảy đôi chân mau tam dạ chưa cá hai để tăng thả một pia nó trong chạm chun người vô cho mà Alors, je voudrais une précision. Vous dites que Thi et Kong, je ne sais pas si vous parlez d'une seule fois où un message est arrivé par voie aérienne ou est-ce que c'est arrivé à plusieurs reprises ? Est-ce que vous pouvez préciser ce point ? Ôi, chú ba người dồn, nhóm mình, lâu này, lâu trong giấy, trong mình chạy tha. Thi thằng cung ấy, chỉ nhạc xa tu lấy to rồi bò, của một đó nè. Tại của một con ba nó mau chi lan thì mua tết cứ nó nâu ai của lọp, nâu ai giấm bố nó. Và nâu ai chướng ạ. Thì nhóm ấy nâu, ở đây chật chơi nè. Tại đời lại giấm bột nắng cứ, của thi thằng cung cái mau bị liên nhân ho. Mau bị trải phà một tí nè, liên nhân ho, cái chơi nè. Ban can sự bột đang máu ban thằng khi nhóm ấy ai vô tha chế thà trong thà sự bột đang ai nhờ xa tam thì dạ thà một pí này tam xa tu lấy thà một pí chu một hàng nhóm ấy chẳng dây để rong cột toàn là than luôn cột một là cột tàu cột chẳng gì chẳng năng bảy hai sự bột mà chụp bám năng chẳng gì chứ khoản đa mô bằng bay đâu chết tay bột đang dây clay còn xong chơi như rong năng
គាត់ដាក់ថាមកបៃរយចិត្តទៀតអត់មានដាក់អីទេគាត់ដាក់ជូនពណ៌សុខភាពល្អហើយតែប៉ុណ្ណឹងមកយន្តទៅមកទទួលមកបួនដាក់តែប៉ុណ្ណឹងអត់មានដាក់អីវិញទេហ្នឹងខ្ញុំចង់បត់ដាក់លើតុកហ្នឹងគឺខ្ញុំបានមើលឃើញដល់ហ្នឹងដល់ពេលមុនជូនគាត់ទៅហ្នឹងហើយក៏ទីគង់ហ្នឹងក៏វាឡើងទៅឡានគេទៅជើងវិញទៅអ៊ីសាបូដោះខ្ញុំហ្នឹងបញ្ហាហ្នឹងខ្ញុំចែកលម្អិតបានប៉ុណ្ណឹងបាទសូមអរគុណ Ma question précise est donc de savoir si c'est la seule fois que Thi et Kong ont remis un message à Rome, à votre connaissance. Tăng vì dây tuôn tăng vì không rốt nâu tầng nông bà man mà chân nam chiếc mốt tớp tại dùm bót tớp tại tớ tua ban tầm mùi chú bạp nâng cột nâng bàn dây ở nghe dô tập tầm mùi chú bạp nâng lời á tầm mùi chú bạp nâng tầm đòn Et pour être bien clair, ce message que vous dites avoir lu ce jour-là, ce n'était pas un télégramme, c'était une lettre manuscrite, enfin en tout cas une lettre écrite ou tapée, version papier. Bah, thom da bo sa tu lấy bo chênh bị sa tu lấy mó chênh chia sẻ bọt, bà, anh nói gì là sa tu lấy biển đâu còn đa với thằng tèng, té đó cái đại do một bo chia sẻ bọt, anh nói có chia sa mỗi đời. À xa tu lấy nó có chia sẻ bớt mỗi đề đối với nó còn càng lớn càng lớn con sau tẹo to này tam sẻ bớt to đại đấy cứ còn tam phở tam xa tu lấy nhỉ à độ miền bang hai sáu ngon đấy ai à, trong đăng ngàn đăng nhom ai chuẩn bị bàn và En fait, ma question est de savoir, c'est au moment où vous avez lu le courrier venant de M870, est-ce que vous saviez s'il avait déjà, c'était un télégramme qui avait été décrypté, ou est-ce que c'était un message qui était dès le départ tapé à la machine ou manuscrit? Est-ce que vous aviez le moyen de savoir, est-ce que c'était d'abord venu par télégramme et décodé par la suite? ពីមួយរយចិត្តហ្នឹងគេផ្ញើយ៉ាងម៉េចផ្ញើមកហ្នឹងគេផ្ញើតាមទូរស័ព្ទហ្មងមកដល់ទីកងហ្នឹងគាត់បកវិញយកមកឲ្យរុំហ្នឹងឬក៏យ៉ាងម៉េចខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនលោកម្ចាស់ថាខាងខ្ញុំពីដើមនោះណាមិនមែនដូចឥឡូវអរិញបង្ហោះបានយទេតាទូរស័ព្ទហ្នឹងបកចេញពីសារទូរស័ព្ទជូន ជូនដោយថាឡោសាហ្នឹងជូនមកគាត់ជូនរំយ៉ាងណែសាហ្នឹងហ្នឹងបកចេញពីសារទូលេខហ្នឹងបានដាក់ថាជូនរំហ្នឹងក្នុងគណៈស្នាជ្រាបហ្នឹងហ្នឹងសបត់ហ្នឹងនៅនៃសបត់សូមអញ្ជើញចំនួនឯងមនុស្សប្រមាណអ្នករីមកហើយជូនពណ៌សុខភាពល្អអាដែលមិនតាន់ជូនឯងដាក់យន្តមកទទួលមកប្រមួនយ៉ាងមកហើយបានជូនពណ៌សុខភាពល្អមកបីរយចិត្តសបត់ហ្នឹងចេញពីបកពីសារទូលេខទេ តែມັນនឹងជាសារទូលេខគង់ធីនេះឬក៏ថាទូលេខ502ពីរក៏អត់បានដឹងដែរព្រោះថាប៉ុណ្្នឹងយកមកតាមមកទៀតព្រោះយកមកពីលឿនយន្តហោះសួរទៅថាខាង502ចាំឲ្យជូនអាហ្នឹងតែដេញព្រមគាត់សួរទៅគង់ហ្នឹងថាអឹងសបត់ពីណាមកហ្នឹងថាអឹងសបត់ពីតាមមកពីផ្ញើជូនមកបងអាហ្នឹងអាហ្នឹងខ្ញុំខ្ញុំលឺប៉ុណ្្នឹងព្រោះខ្ញុំនៅឆ្ងាយពីគាត់ហើយវាមិនមិនម៉ានទេនៅហើយយើងនៅហើយយើងដី 3 4 ម៉ែត្រហ្នឹង អញ្ចឹងគាត់តាមមកគាត់ថយចង្គុយតុកបានយើគាត់ហើយសបត់ហ្នឹងមើលមើលហើយយាយមើលសបត់ហ្នឹងអារៀបរយមិនអីម៉េអឺអត់ហៅពូចិនហៅអីមកហ្នឹងទៅជុំគ្នាហ្នឹងទៅបានណាអញ្ចឹងបានហ្នឹងបកចេញពីសារទូលេខដដែលទេកណាហ្នឹងហើយលឺតែ
Je vais vous demander de m'excuser si j'insiste, mais dans ma traduction en français, j'entends que vous utilisez le pluriel, comme s'il y avait eu plusieurs messages donnés par Thi et Kong de cette façon. Donc, une précision, est-ce que vous parlez d'un seul message ou est-ce que vous parlez de plusieurs messages? ខ្ញុំបត់តែមួយច្បាប់នឹងទេដែលខ្ញុំបញ្ជាក់ឲ្យបញ្ជាក់ទៀតណាយើងត្រូវតាំងវាខ្ញុំទៅរស់នៅប្រមាណមួយឆ្នាំជាង 7-8 ឆ្នាំ Comme nous sommes maintenant d'accord qu'il n'y avait qu'une seule lettre, je repose ma question pour être sûr d'avoir bien compris. Tout à l'heure, dans le cadre de votre réponse, vous avez dit qu'il ne m'était pas possible de savoir si le courrier avait été le résultat d'un décodage d'un télégramme ou si c'était un courrier déjà manuscrit. Est-ce que nous sommes d'accord que vous parlez bien de ce courrier qui a été remis ce jour-là par Thi et Kong à Rome et que vous avez lu? ដល់លោកសួរខ្ញុំអញ្ចឹងបានខ្ញុំបញ្ជាក់ថាសារហ្នឹងសេរសេរដោយដៃតែសារហ្នឹងដឹងថាបកសារពីសារទូរលេខហើយចង់ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់សារដើមសារចុះសារហ្នឹងនេះចង់ថាសម្បត្តិមួយច្បាប់ហ្នឹងមិនមែនពីណាយកមកឲ្យដល់ព្រលានភ្លាមទេព្រោះថាគង់គេថាបងនេះតាមតាមមកពីផ្ញើមកថាព្រលានផ្ញើមកយ៉ាងនិយាយប្រាប់ថាខាងព្រលានផ្ញើមកដឹងថាព្រលានផ្ញើមកបានបានជិញសារទូរលេខចេញពីព្រលានយន្តហើយហ្នឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក
Donc, monsieur le témoin, au sujet de cette lettre, vous venez d'indiquer qu'elle venait de l'état-major et vous avez dit auparavant que vous avez vu la mention sur cette lettre manuscrite, donc M870. Est-ce que vous pouvez indiquer, est-ce que c'est bien M870 que vous avez vu sur ce courrier ou est-ce que vous avez vu une autre mention qui vous fait dire que ce courrier venait de l'état-major? Lục nhom bảy nhân dây huo dây tê ba nhà hà năng mô bằng bảy rồi hết tay đời lai chân dây đặt nhom chân dây mình thằng đau mấy việc huo hình chơi huo tha bởi chân mô bị liên duyên hóa nè mô bị phàm hồi pi nè đằng thật xa năng mô bị cả gì nào ca chân dây thà mô bằng bảy rồi chân mến cái long tam dạ xa tu lây là bỏ liên duyên hóa anh trong trong chợ ở chu lộ ở clay chơi ở như chơi bình anh trong chợ mình còn đặt hàng lơ thật xa đi mình mến xa cho xe đời cho đây thà
ពីមន្ទីរផ្សារផ្ទាល់ទេវាសារនេះសារតាមសារទូលេខដដែលតែគ្រាន់តែខាងគង់នេះគេថានេះបងជូនដល់ខាងពលានផ្សារមកចង់និយាយអានឹងខ្ញុំនិយាយដដែលមានតែប៉ុណ្ណឹងទេបាទ Dans la déclaration E3-9813, toujours à la réponse 29, vous avez indiqué, de plus, M870 était le bureau d'État de Pol Pot. Non-objection, Your Honor, but the reference E3-9813, I don't think that's a document from this witness, is it? E3-9513. Je pense effectivement, Monsieur le Co-procureur, que vous faites une erreur. Le document E3-9813 est bien un document de ce témoin. Just to clarify then, could you, I have a document E3-9513 and the date of that document is... the 11th of February 2014, and I'm wondering if you can clarify what the date of the document of 9813 is. Je vais le faire, même s'il me semble que dans les consignes des couches d'instruction, on avait instruction de ne pas donner les dates de ces déclarations, mais c'est 13 février 2014 et je renvoie à la deuxième page où on voit bien l'identité du témoin. Thank you. Well, now that I've got the date, I'll be able to further check that. Peut-être pour vous aider, la première cote qui avait été attribuée au document est E319-24.3.13. Well, I think the document number then is E3-9814. So I think you've got the wrong document number. En tout cas, j'ai un tirage de Zylab en français. Le document porte la cote E3-9813. Je ne sais pas s'il y a une erreur dans la numérotation par le greffe, un moment ou un autre, mais en tout cas, moi, le document que j'ai en français, c'est bien E3-9813. En tout cas, pour être sûr, le RN en français est le 00980814. Je ne peux pas être plus précise, c'est la question, la réponse numéro 29. Monsieur le témoin, excusez-nous de cette interruption. Dans ce document, donc à la réponse 29, vous avez indiqué de plus... M870 était le bureau d'État de Pol Pot. Fin de citation. Ma question est donc de savoir comment avez-vous su que M870 était le bureau d'État de Pol Pot. ដល់លោកសួរអញ្ចឹងមកខ្ញុំឆ្លើយបានបកបានថងថាធម្មតាក្នុងកងពល 11 ធ្វើដឹងមន្ទីររដ្ឋមន្ទីរលេខប្រមាណ អង្គភាពកងពលលេខប្រមាណក្នុងទូទាំងប្រទេសអាចយល់បានអញ្ចឹងអានឹងចង់និយាយវាលោកសួរមកអញ្ចឹងខ្ញុំឆ្លើយតាមរយអោយបកស្រាយចំអញ្ចឹងមកនៃតែលោកអោយខ្ញុំបកស្រាយលម្អិតថាដឹងថាមន្ទីរ 830ដឹងមន្ទីររបស់រដ្ឋហើយតែរដ្ឋហ្នឹងដឹងតែរដ្ឋរបស់ខាងលើហ្នឹងតែប៉ុណ្ណឹងគេបោះបកគលណាមួយអត់ដឹងព្រោះរដ្ឋគាត់នៅអាចនៅជិតជិតគ្នាអញ្ចឹងណាហ្នឹងខ្ញុំចង់តែអោយតែឃើញមកប៉ុន្តែកុំអោយឃើញគាត់
Et pour être bien clair, vous-même au niveau des télégraphes que vous aviez sous votre supervision, est-ce que vous receviez directement les messages de ce bureau d'État? Ou est-ce que ça passait toujours par le bureau 502? ແລະនឹងតើឲ្យបញ្ជូនទៅតែតងតាមដៃតាមតែ Je voudrais revenir sur deux choses que vous avez, quelques déclarations que vous avez faites hier, répondant à une question, je crois, de Monsieur le juge Lavergne. Vous avez évoqué, et c'était un petit peu avant 13h44 et 50 secondes, vous avez évoqué un courrier où il était question des progrès des Youn. Et en haut de la lettre, il y avait un numéro de code quand vous l'avez vu. Et vous avez précisé que c'était l'écriture d'un oncle qui figurait sur ce courrier. Est-ce que vous vous souvenez quel était le numéro de code que vous avez vu ហើយលោកចាំទេលេខកូដដែលលោកឃើញនៅសារនឹងដែលនិយាយអំពីការវាយបុកចូលរបស់យួនហ្នឹងលេខកូដហ្នឹងលេខប្រមាណដែរខ្ញុំមិនបានចាំបាសាទេតែគ្រាន់តែបានដាក់ចំណាមកបាទគ្រាន់តែដាក់ចំណាមកថាភាពការយួនបុកហើយហ្នឹងអាហ្នឹងខ្ញុំអាហ្នឹងឃើញចំណាតែប៉ុណ្ណឹងហ្នឹង Un petit peu après 13h47 et 39 secondes, toujours hier, répondant à toujours une question de M. le juge Lavergne sur les contacts éventuels entre Minut et Son Sen, vous avez répondu: en général, le commandant en chef de l'état-major et son adjoint pouvaient communiquer entre eux en cas d'inventaire. Fin de citation. Ma question est la suivante. Est-ce que vous-même, vous avez eu accès à un moment quelconque aux communications entre Mihmut et Son Sen? ជួបគ្នាអាហ្នឹងចង់និយាយអញ្ចឹងពួកខាងខ្ញុំខាងក្រោមទេមិនដឹងគាត់ជួបគ្នាមកណាខែណាឆ្នាំណាអត់ដឹងទេតែដោយឡែកការទំនាក់ទំនងរបស់គាត់មានហើយអញ្ចឹងត្រូវដូចគាត់មួយនៅមួយមិននៅអញ្ចឹងឧទាហរណ៍អញ្ចឹងទៅមិនតាក់តងត្រូវការដោះស្រាយជួនកងតបបានអញ្ចឹងអាហ្នឹងចង់និយាយថាខ្ញុំនិយាយពីម្សិលមិញគឺបញ្ហាហ្នឹងឯងចង់និយាយថាគាត់ជួបគ្នាគាត់ហើយព្រោះតែឥឡូវខ្ញុំជួនទៅ
Ça, ce sont des conclusions que vous faites, ou en tout cas des choses que vous supposez dans le cadre du fonctionnement, mais vous-même, nous sommes d'accord que vous n'aviez pas accès à ces communications et que vous ne traitiez pas des télégrammes entre Nimout et Son Sen ou de l'état-major à l'échelon supérieur. Est-ce qu'on est d'accord sur ce point ? Est-ce que je comprends bien votre déposition ? Un dernier point sur la fameuse lettre convoquant Rome à une réunion à Phnom Penh. Vous avez donc précisé les conditions dans lesquelles vous avez lu ce courrier. Vous dites avoir vu la mention de M870 sur ce courrier. Est-ce que vous pouvez indiquer, si vous vous en souvenez, à quel endroit cette mention 870 se trouvait ? À quel endroit du courrier ? Đây là bị lỡ đã mó và lâu ca nó thì bớt đã trông thằng thằng đám đã mò bằng bay đây chất cú mùi đó ca nó thì bớt đã chun rôm rồi đầm pơ lê mò là con bớt bơ thôi bớt chanh đã chun rôm là chi điệp trong mò họ xong chơi một không pinh họ ngày thì thấy đang bàn trăm với trăm đò hai trăm mò chìm luôn một lúc để mò chìm mùi của man đấy họ đã mò đã thằng ngày tí ở chung po sọc phiệp đó thằng ngày tí mò bằng bay đây chặt đã bắn đang ngày ăn miên đại tiết đi anh em ăn mà chạm bàn chun lục bàn bắn đằng của nhóm bàn khơi rồi bớt đằng ấy rồi bớt rồi tục cho là tóc đó tàu mới quạt đó đã nó được tóc lắm còn mò với nhóm bàn chạm ram chạm ấy thì bắn đằng khơi đã là bắn đằng đi ăn miên kia chờ đi bàn chun mò mò từ tua mong buôn là bắn đằng và số mò cồn. Et une dernière précision sur ce point, à part la mention M870, est-ce que vous avez le souvenir d'un nom de code, d'un autre nom figurant sur ce courrier ? Je suis Khmer, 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 je suis Khmer. Je n'ai pas d'autres questions, Monsieur le Président. Je sais que mon frère Consamon a encore une dizaine de minutes de questions. Donc, je ne sais pas si vous voulez le faire avant la pause ou après la pause. Just briefly, Mr. President, I apologize to Council. I made a mistake with the document number. I had an earlier version of the document, and in my notes I recorded the wrong document number, so I apologize for that. បាទសូមអរគុណលោកប្រធានសូមគោរពអង្គជំរាបសូមជម្រាបសួរលោកសាក់សីខ្ញុំមានសំណួរខ្លីទេតកតងទៅនឹងចម្លើយរបស់លោកដែលបានឆ្លើយពីម្សិលមិញគឺទៅលើប្រធានបទអាភិបិពីលោកបានបញ្ជាក់ពីម្សិលមិញឲ្យថាលោកមិនបានដឹងពីការរៀបអាភិបិពីនៅមូលដ្ឋានទេប៉ុន្តែលោកបានដឹងពីការរៀបអាភិបិពីនៅ ໃນກອງຕອບຂອງລູກຂ້ອຍຈັ່ງສູ່ບັນຈາລູກຖ້າຕາໃນក្នុងໃນກອງຕອບຂອງລູກໄດ້ລູກບານດັງປີເລື່ອງຮຽບອະພິພິພຽນັ້ນລູກບານດັງປະມານຄູໄດ້ໄດ້ບານຮຽບການໃຫ້ລູກບານໂຈຮ່ວມຕໍ່
ហើយចាំច្បាស់ថាប្រមាណគូនោះມັນមានទេបើដល់ងារៀបពី3គូយឹងទៅមកខែពីខែក្រោយពី3គូយឹងទៅគេឲ្យខ្ញុំចាំទៅមិនបានចាំបានគិតចាប់អារម្មណ៍បញ្ហាដល់មួយសួរខ្ញុំយ៉ាងមកខ្ញុំក៏វាឆ្លើយទៅរៀបពីរៀបពីរៀបអីតែគាត់ឲ្យតែចាំច្បាស់ថាប្រមាណគូនោះມັນមានទេបើដល់ងារៀបខ្ញុំរៀបមកដូចថាពួកបងបងពេទ្យចឹងមករៀបជាមួយតាមកងតចឹងមកពួកកាត់ដេខាងខ្ញុំហ្នឹងរៀបជាមួយតែរៀបតែខាងជុំវិញមន្ទីរខ្ញុំ
Bà xong ổn cún. Lúc school nhà nam mình nhẹ. Chắc ba thế đài chỉ nhẹ riêng APPP nâng khăn ông ổng cập hiệp rồi bỏ lộn. Bình dây thà riêng school nó lâu đông vượt nhau việc bạch bạc. Hay là khi nhóm là ngất nên đó mà ngất đằng tàu đó phải bạch bạc kia rút bạch bạc kia đằng tàu với ọt bàn chạm nâu thì non nóng là nâu thì môi con thì môi kia có bạch bạc kia bạc đó là ngất bàn chạm cái đó nhóm là ngất mà anh sẽ nắm phía nam với nam ấy chết là môn nóng móc có đạch với ông phiếp nhóm mô bị chương mô tăng bị bạch phi mô bạch môi bạch phi là bạch phi mô nó ông phiếp đi đạch với ông phiếp nó mô chẳng có thấu miền là cái đồng đồng về nó y chương chương nó hay chẳng lúc đại cho ở ở ban đăng ngay đấy lúc xong nhìn vẫn đăng ba số một cún lúc ban bệnh chạy đi tu nịt đi rồi bỏ lúc thả lúc chia anh nội thiên nơi khăn ông mình ti sinh nhật ca quang pol kiểm chứng sưu thả តើនៅក្នុងឋានៈលោកជាអនុប្រធាននេះអនុប្រធានមន្ត្រីនេះលោកមានចូលរួមនៅក្នុងការធ្វើការសម្រេចឲ្យកម្លាំងដែលនៅក្នុងក្រមបង្គាប់របស់លោកនឹងរៀបអភិបាលទេនៅពេលហ្នឹង chúng tôi mình chạy chun lục thành chơi hàng nhóm ở miền sét tầm rạch tế toàn là nhóm buộc nhóm nâu muối mì kia ca con phôi những khoản miền sét thà quạt mình chia ấy máu con phôi nông ban tam tại rằng nhóm ở miền sét tầm rạch tháng hàng buộc nhóm đôi thà cắt đê cái đây pet cái đây cà ra lan cái đây buộc ni sang nhóm cái đây sơn cái toàn là xuồng mì là đấy là nhóm ở miền sét tầm rạch buộc nhóm con quạt nâu khoản là đôi thà nâu mình ti quạt chúng em ta chỉ phụ nữ chỉ mong quát ăn miên sứt tầm đại tiền mà khả năng sùng sông chìm riệp hay có khi mà ăn miên sứt khục khong đồ con toa từ tiết khi mà ăn miên sứt té còn miên sứt tất cả là sai chun toa ban để ở trong tôi mình chia toa tiết ở đấy trong chia ban là không tì đi cái ca tầm đại dễ nào lơ mềm chia ca là mềm chia ca rong rồi cầu thả bị lơ khi nắng ban con miên sứt bà nắng chìm sông chìm riệp lụp và nắng ở bà sống ở cún khiêm trong xu lục sầm nô mùi tiền thà tớ lục ban bị phịa xa rư chật chế chừa mùi nẹt đại ban riệp áp bị phịa hai nở pe nụ đại tế nở cầu pe đại kề riệp áp bị phịa hai nó lục ban chật chế khi chỉ lệ ngạn bộc cô chừa mùi nở nẹt đại tớp nở riệp áp bị phịa nụ đại tế tàu và lột xuống nhầm chân máu nhầm mà chạy thành chế hà lâu dương chế đầm nhân sật dây tàu xuống nòm khi bằng áp khi lên bàn rồi mai lúc đã riệp ca cái yên cho ngọc ở hiền chết dương này nè hay là dương nè ở toàn riệp ca này hết yên có tiết ở hiền chết khi mà nó thầm mấy bàn phía xa miền phê ra đầu phía xa cái này và càng gì đi liền khuôn cho nó được chế còn là còn màu đọc môi còn là lâu màu bị mục màu bay ngay những tầm ra chung gót như có nắng tàu vĩnh nó có tàu ăn phía vĩnh đâu còn nó pet nó có
បាទអរគុណអង្គចម្រើអរគុណលោកសាក់សីការស្ដាប់ទៅខៃកម្មរបស់លោកក្នុងឋានៈជាសាក់សីលោកមកដល់ពេលនេះបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយសាក់សីកម្មរបស់លោកនឹងអាចរួមមកភាកទីនក្នុងការស្វែងរកការពិតនៅរឿងក្រោយនេះនិវត្តមានរបស់លោកនៅអវតកនេះលែងមានភាពចាំបាច់ទៀតហើយលោកអាចបើត្រឡប់ទៅកាន់ដំណើរឋានឬក៏គោលដៅណាដែលលោកមានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយសូមលោកមានសុខភាពល្អហើយជួបតែសំណាងល្អបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយមន្ត្រីរដ្ឋបា
ហើយគាត់មានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយនាពេលនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយហើយមានបេកកសម្រាប់ចាប់ពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 11:05 ដល់ 5 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្ភាសការសម្ភាសការហើយសម្ភាសការយកបន្តក្រោយពេលសម្រាប់នេះអង្គជំរះនឹងធ្វើសម្ភាសការស្ដាប់សេចក្តីកម្មអ្នកជំនាញ PTCE 90សម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោយចូល